tarde a você que nos assiste. Buenas tardes a usted que nos asiste. Este é o programa Este es el programa. O Evangelho é o Poder de Deus. El Evangelio es el poder de Dios. E agradecemos a Deus por mais uma mensagem que o Senhor tem colocado ao nosso coração. Agradecemos a Dios por este mensaje que Dios ha colocado en nuestro corazón. Queremos continuar falando sobre a palavra de Deus. Queremos continuar hablando sobre la palabra de Dios. Já falamos sobre isso na mensagem da semana passada. Ya hablamos sobre eso en el mensaje de la semana pasada. E vamos concluir, encerrar esta mensagem na semana que vem. Y vamos a concluir cerrando este mensaje la semana que viene. É uma série de 3 partes, É dividida uma- em 3 partes. Es una serie dividida en 3 partes. Por que a Bíblia é a palavra de Deus? ¿Por qué la Biblia es la palabra de Dios? Em primeiro lugar, para nós cristãos, En primer lugar, para nosotros los cristianos, é pela fé. es por la fe, É a revelação, é a convicção que o Espírito Santo por la revelación y la convicción del Espíritu Santo dá em nossos corações. que da a nuestros corazones. O testemunho interno e pessoal que Cristo está vivo. El testimonio interno y personal que Cristo está vivo E a sua palavra é a verdade. y su palabra es verdad. Por meio dessa palavra, a nossa vida foi mudada. A través de esa palabra nuestra vida fue cambiada, Foi totalmente transformada. fue totalmente transformada. Isso é poder de Deus. Eso es el poder de Dios. E por meio da fé, cremos e sabemos Y por medio de la fe creemos y sabemos que esta palavra é a palavra que saiu de Deus. que esta palabra es la palabra que salió de Dios. Mas nós podemos usar outros níveis de abordagens, Pero podemos usar otros niveles de enfoque, outras formas de conversar sobre a Escritura. otras formas de conversar sobre la Escritura. Como, por exemplo, se formos falar sobre o assunto com pessoas que não creem. Como por ejemplo, si vamos a hablar del tema con incrédulos, con personas que no creen, Pessoas céticas que duvidam que esta é a palavra de Deus. personas escépticas que dudan de la palabra de Dios, Pois temos as evidências de argumentos internos. tenemos la evidencia de argumentos internos, Argumentos que estão inseridos dentro da própria palavra. argumentos externos que están dentro de la propia palabra, Argumentos internos que estão inseridos, estão dentro dela mesma. argumentos internos que están dentro de la misma palabra, Temos argumentos externos, argumentos fora da Escritura, argumentos externos fuera de la Escritura, para demonstrar que ela é a palavra de Deus. para demostrar que ella es la palabra de Dios. Temos a história, Tenemos la historia, a geografia, la geografía, a arqueologia arqueología e muitas outras formas de falar sobre este assunto y muchas otras formas de hablar sobre este asunto, com pessoas que não são cristãs, con personas que no son cristianas, que duvidam da verdade da palavra de Deus. que no saben de la palabra de Dios. A primeira parte desta série nós já falamos sobre a formação da Escritura. En la primera parte de esta serie nosotros hablamos de la formación de la Escritura. Como foi formado o cânon bíblico, ¿Cómo fue formado el canon bíblico? que é a totalidade dos livros da Escritura Sagrada. Que es la totalidad de los libros de la Escritura Sagrada. Falamos da autoridade, Hablamos de la autoridad, da autenticidade de la autenticidad dos textos bíblicos. de los textos bíblicos. Vamos seguir falando hoje sobre a autoridade da Escritura. Sigamos hablando hoy de la autoridad de la Escritura. E o primeiro ponto que eu quero falar El primer punto que yo quiero hablar é sobre o apóstolo Paulo. es sobre el apóstol Pablo. Paulo afirma que a Escritura é sagrada. Pablo afirma que la Escritura es sagrada. Em 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 15, En 2 de Timoteo, capítulo 3, versículo 15, está escrito: está escrito, Tu, porém, pero tú continúa, permanece naquilo que aprendeste en lo que has aprendido permanece. e de que foste inteirado. Desde que fuiste, De que foste inteirado, aquilo que tu conhecestes, desde que conociste, sabendo de quem o tens aprendido. sabiendo de quién O lo tens- has aprendido. Exatamente. E que desde a infância sabes as sagradas escrituras, Y que desde la niñez has sabido las Sagradas Escrituras, que podem fazer-te sábio para a salvação. que pueden hacerte sabio para salvación. Paulo fala que as escrituras são
sagradas. Pablo habla que las escrituras son sagradas. Isso é, as escrituras que estão na palavra de Deus. Esto es las escrituras que son la palabra de Dios. E ela é a escritura sagrada como um todo. Y ella es la escritura sagrada como un todo. A palavra de Deus poderia fazer sábio para a salvação. É isto que o apóstolo Paulo diz. La palabra de Dios podría ser sabio para la salvación. Eso es lo que el apóstol Pablo dice. E ela é a palavra de Deus revelada. Y ella es la palabra de Dios revelada. E ainda em Romanos, capítulo 1, do versículo 1 ao 2, Y en Romanos capítulo 1, versículo 1 y 2, diz assim: dice así: o evangelho de Deus, el evangelio de Dios que ele antes havia prometido pelos seus profetas que él había prometido antes por medio de sus profetas nas escrituras sagradas. en las escrituras sagradas. Para Paulo, a escritura é sagrada. Para Pablo la escritura es sagrada. Não havia dúvida para ele. No había duda para él. Ele tem convicção desta verdade. Él tiene convicción de esa verdad. É importante recordar que o conceito bíblico de texto sagrado Es importante recordar que el concepto bíblico del texto sagrado para a igreja do primeiro século para la iglesia del primer siglo não corresponde apenas ao Antigo Testamento, no corresponde solo al Antiguo Testamento, mas também ao Novo Testamento, sino también al Nuevo Testamento, por meio dos escritos que a igreja já dispunha, a través de los escritos que ya tenía la iglesia, juntamente com os que começavam a ser redigidos. junto con los que fueron comenzados a escribirse. E isso fica claro em 1 Coríntios 14:37, Esto queda claro en 1 de Corintios 14:37, 1 Coríntios 15:3 ao 4, 1 de Corintios 15:3 al 4, 2 Pedro 3:2 e 2 Pedro 3, versículo 15 e 16. 2 de Pedro 3:2 y 2 de Pedro 3:15 y 16. Um outro ponto muito importante que eu quero comentar nesta tarde. Otro punto muy importante que yo quiero comentar en esta tarde: A Bíblia possui inspiração divina. la Biblia es inspiración divina. Ela é um texto que foi inspirado por Deus. Es un texto que fue inspirado por Dios. Quanto à inspiração divina do texto bíblico, En cuanto a la inspiración divina del texto bíblico, em 2 Timóteo, versículo 3:16, en 2 de Timoteo 3:16, que nós vamos ler agora. que nosotros vamos a leer ahora. Toda la escritura es inspirada por Dios y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. Toda escritura é inspirada por Deus. Toda escritura es inspirada por Dios. Não é uma parte dela. No es una parte de Não é ella. apenas um livro. No es apenas un libro. Não são algumas porções avulsas, No solo unas porciones separadas. separadas. Não, toda ela No, toda ella é divinamente inspirada. es divinamente inspirada. Deus usou seus profetas, Deus seus servos, Dios usó sus profetas, sus siervos, os apóstolos. apóstoles, Mas quem inspirou foi o Espírito de Deus. mas quien inspiró fue el Espíritu de Dios. Então, esse texto torna evidente Entonces ese texto se hace evidente que é um texto inspirado por Deus. que es un texto inspirado por Dios. É literalmente pelo sopro de Deus. Literalmente por el soplo de Dios. Essa palavra, né? Essa menção, toda a escritura é divinamente inspirada. Esa palabra, esa escritura, toda escritura es divinamente inspirada. Este divinamente inspirada Es divinamente inspirada. fala do sopro de Deus. Habla del soplo de Dios. A mensagem que Deus nos deixou escrita não foi originada de um propósito humano, El mensaje que Dios nos dejó escrito no fue originado de un propósito humano, mas inspirada pelo próprio Espírito de Deus. mas inspirada por el propio Espíritu de Dios. E o mesmo Espírito que inicialmente também inspirou os profetas a falarem. Y es el mismo Espíritu que inspiró a los profetas a hablar. Conforme se lê em 2 Pedro, capítulo 1, versículo 19 ao 21. Conforme se lee en 2 de Pedro, capítulo 1, del versículo 19 al 21, Que diz assim: que dice así: porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum,
porque nunca la profecía fue traída por voluntad humana, mas os homens santos de Deus falaram inspirados pelo Espírito Santo. sino que los santos hombres o los hombres santos de Dios hablaron siendo inspirados. A autoridade e a fidelidade da Escritura, La autoridad y fidelidad de la Escritura é verificada como a obra do Espírito Santo. es verificada como obra del Espíritu Santo. Isso podemos verificar em Atos dos Apóstolos, Y eso podemos verificarlo en los Hechos, en el libro de los Hechos, capítulo 1, versículo 16, capítulo 1, versículo e 16 capítulo 3, versículo 18, y capítulo 3, versículo 18, que diz assim: que dice así: Irmãos, Hermanos, convinha que se cumprisse a Escritura que o Espírito Santo predisse era necesario que se cumpliese la escritura que el Espíritu Santo predijo pela boca de Davi. por la boca de David. Fica claro que a natureza e origem divina do texto bíblico Queda claro que la naturaleza y el origen divino del texto bíblico pois ela exige cumprimento. es claro, Porque ela exige, ela demanda cumprimento, há que se cumprir, há que acontecer. porque la palabra exige cumplimiento. Como podemos ler em 1 Coríntios capítulo 15, versículo 3 e 4, Como podemos leer en 1 de Corintios 15 del 3 y 4, que diz assim: que dice así: Vos entreguei o que também recebi, Os he enseñado lo que también recibí, que Cristo morreu por nossos pecados, que Cristo murió por nuestros pecados segundo as Escrituras, según las Escrituras, e que foi sepultado, que fue enterrado e que foi ressuscitado ao terceiro dia, y que fue resucitado al tercer día, conforme as Escrituras, conforme a las Escrituras, segundo as Escrituras. según las Escrituras. A Bíblia possui inspiração divina. La Biblia es una inspiración divina. Ela tem inspiração de Deus. La Biblia posee una inspiración de Dios. Sua origem é de Deus, ela vem de Deus. Su origen es de Dios, ella viene de Dios, Porque ela é a palavra de Deus. porque ella es la palabra de Dios. Outro ponto muito importante. En otro punto muy importante, O próprio Senhor Jesus atesta a autoridade da Escritura Sagrada. el mismo Señor Jesús da fe de la autoridad de las Escrituras. O Senhor diz assim em Lucas capítulo 24, versículo 44. El Señor dice así en Lucas 24:44. São estas as palavras que vos falei, Estas son las palabras que os hablé, estando ainda convosco, estando aún con vosotros, que importava que se cumprisse tudo o que de mim estava escrito na lei de Moisés, para que se cumpliese todo lo que de mí está escrito en la ley de Moisés, nos profetas e nos salmos. en los profetas y en los salmos. E ainda está escrito em Lucas capítulo 4, do versículo 16 ao 21. Y también está escrito en Lucas 4:16 al 21. Segundo o seu costume, Según su costumbre, ele levantou-se para ler. se levantó para leer. Foi-lhe entregue o livro do profeta Isaías. Fue y tomó el libro del profeta Isaías, E abrindo-o, achou o lugar em que estava escrito. y abriéndolo, halló el lugar donde estaba escrito. E também Jesus concluiu no versículo 21. Y también Jesús concluyó en el versículo 21, Hoje se cumpriu esta escritura aos vossos ouvidos. hoy se cumple esta escritura en vuestros oídos. Jesus abre o rolo de Isaías, o livro, Jesús abre el rollo de Isaías na sinagoga, en la sinagoga ele lê o texto. y él lee el texto. E depois ele diz, hoje se cumpriu isto. Y después dice, hoy se cumplió esto. Então, o que está acontecendo aqui? Jesus está dando autoridade à escritura. Entonces, ¿qué está haciendo ahí? Jesús está dando autoridad, autenticidad de la escritura. Ele está, em outras palavras, verificando que o livro de Isaías é a palavra de Deus. Él está, en otras palabras, verificando que el libro de Isaías es la palabra de Dios, Assim como as demais escrituras. así como las demás escrituras. E mais uma vez em João, capítulo 5, versículo 46, está escrito: Y de nuevo, en Juan 5:46 está escrito, Pois, se cresceis em Moisés, porque si creyeis em Moisés, en Moisés, creríeis em mim, creerías en mí, porque de mim ele escreveu. porque de mí él escribió. Jesus aqui
autentica que o que Moisés escreveu era a palavra de Deus. Jesús aquí autentifica que Moisés escribió sobre él, que es la palabra de Dios. E também em João capítulo 17, versículo 17, Y también Juan 17:17 está escrito: está escrito, santifica-os na verdade, santifícalos en la verdad, a tua palavra é a verdade. tu palabra es verdad. Em Marcos capítulo 12, versículo 24, se lê: En Marcos 12:24 se lee, respondeu-lhes Jesus: Jesús le respondió, porventura não errais vós em razão de não compreenderem as Escrituras nem o poder de Deus? no os equivoquéis porque no entendéis las escrituras ni el poder de Dios. E também em Lucas capítulo 24, versículo 27. Y también Lucas 24:27. E começando por Moisés Y comenzando desde Moisés e por todos os profetas, y por todos los profetas, explicou-lhes o que dele se achava em todas as Escrituras. les explicó lo que se hallaba acerca de él en todas las escrituras. Jesus aqui está demonstrando que a Escritura tem autoridade divina. Jesús ahí está demostrando que que la palabra tiene autoridad divina, Que a Escritura é a palavra de Deus. que la escritura es palabra de Dios. Aleluia. Aleluya. Quero ler mais um ponto nessa noite, um ponto muito importante. Quiero leer también un punto muy importante. A Escritura é comparada como se fosse o próprio Deus dizendo, falando. Se compara la escritura como si fuera el propio Dios hablando. Às vezes a Escritura é citada de tal modo que, A veces se cita la escritura de tal manera, como por exemplo em João capítulo 7, versículo 38, como por ejemplo en Juan 7:38, que diz assim: que dice así, quem crê em mim, el que cree en mí, como diz a Escritura, como dice la escritura, do seu interior correrão rios de água viva. de su interior correrán ríos de agua viva. Por exemplo, João capítulo 7, versículo 42. Por ejemplo, Juan 7:42. Não diz a Escritura que o Cristo vem da descendência de Davi? ¿No dice la escritura que del linaje de David viene Cristo E de Belém, a aldeia de onde era Davi? y de Belén, de la aldea donde era David? Veja a forma que ele fala. Vea la forma que él habla. Não diz a Escritura. Nos dice la escritura. Ele está No perguntando. dice la escritura preguntando. Exato, ele pergunta. Então ele dá autoridade total à Escritura. Entonces él da autoridad total a la escritura. A palavra de Deus. La palabra de Dios. Também em Gálatas capítulo 3, versículo 8. También en Gálatas Capítulo 3, versículo 8. 3, versículo 8, Diz assim: dice así. ora, a Escritura, prevendo que Deus havia de justificar pela fé os gentios, Y la escritura, previendo que Dios había de justificar por la fe a los gentiles, anunciou previamente, lo anunció previamente, antecipadamente. anticipadamente. Anunciou antes. Lo anunció antes. Ainda se lê em Gálatas capítulo 3, versículo 22. También leemos en Gálatas 3:22. Mas a Escritura encerrou tudo debaixo do pecado, Pero la escritura excluye todas las cosas debajo del pecado para que a promessa pela fé em Jesus Cristo para que la promesa sea dada a los que creen por la fe en Jesucristo. em Jesus Cristo. Então, veja, a Escritura encerrou tudo debaixo do pecado. Entonces la escritura cerró todo debajo del pecado. É como se fosse o próprio Deus falando. Es como si fuera el propio Dios hablando. É desta forma que é tratado. Es de esta forma que es tratado. Quando a Escritura fala, Deus fala. Cuando la escritura habla, Dios habla. Tiago capítulo 2, versículo 8. Santiago capítulo 2, versículo 8, Diz assim: dice así. todavia, se estás cumprindo a lei real segundo a Escritura, Sin embargo, si estás cumpliendo la ley real según la escritura, amarás ao teu próximo como a ti mesmo, Amarás- fazeis bem. amarás a tu prójimo como a ti mismo, bien lo haces, bien haces. E em Romanos capítulo 15, versículo 4, En Romanos capítulo 15, versículo 4, tudo que dantes foi escrito, todo lo que se escribió antes, para o nosso ensino foi escrito, para nuestra enseñanza se escribió, para que, pela constância e pela consolação provenientes das Escrituras,
a fin de que por la constancia y el consuelo de las Escrituras tenhamos esperança. tengamos esperanza. Veja bem, ela é a palavra de Deus. Lea bien o vea bien, esa es la palabra de Dios. É por meio dela que nós recebemos a esperança. Es por medio de ella que nosotros recibimos esperanza. Renascemos também pela palavra de Deus, Renacemos también por la palabra de Dios, a qual é imutável, la cual es inmutable, conforme 1 Pedro capítulo 1, versículo 23. conforme a Primera de Pedro, capítulo 1, versículo 23. Diz assim: Dice así: tendo renascido, habiendo renacido, não de semente corruptível, no de simiente corruptible, mas da incorruptível, más de lo incorruptible, pela palavra de Deus, a qual vive e permanece. por la palabra de Dios, la cual vive y permanece. A palavra de Deus está viva, La palabra de Dios está viva. ela é viva e eficaz, Ella es viva y eficaz, e ela permanece, y ella permanece, porque a palavra do homem porque la palabra del hombre falha. falla. A palavra do homem hoje existe, se levanta, La palabra del hombre hoy existe y se levanta, e no outro dia cai, y desaparece. al otro día cae y se Mas desaparece. a palavra do nosso Deus Mas la palabra de nuestro Dios permanece de geração em geração. permanece de generación en generación. Pode passar os céus e a terra, Pueden pasar los cielos y la tierra, mas essa palavra não vai passar. mas esta palabra no va a pasar. Ela vai se cumprir totalmente Ella va a cumplirse totalmente na vida daqueles que creem, en la vida de aquellos que creen, porque ela é a palavra de Deus e não de homem. porque ella es la palabra de Dios y no del hombre. Aleluia! Aleluya. Eu quero falar sobre um outro ponto importante. Yo quiero hablar sobre otro punto importante. Há uma íntima e clara relação entre ambos os testamentos. Hay una íntima y clara relación entre ambos testamentos. Há uma profunda conexão entre o Antigo e o Novo Testamento. Hay una profunda conexión entre el Antiguo y el Nuevo Testamento. Existe uma legítima e idêntica autoridade. Existe una legítima e idéntica autoridad. Uma íntima relação existente entre ambos os testamentos. Una íntima relación existente entre ambos testamentos. Como nós podemos ler em 2 Pedro, capítulo 3, versículo 2, Como nosotros podemos leer en 2 de Pedro, capítulo 3, versículo 2, que diz assim: que dice así: Lembreis das palavras que dantes foram ditas pelos santos profetas. Acordaos de las palabras que fueron dichas antes por los santos profetas. Perceba que estão falando, que aqui está sendo falado sobre o Antigo Testamento. Y podemos darnos cuenta que aquí está hablando sobre el Antiguo Testamento. E o texto segue. Y el texto sigue. E do mandamento do Senhor e Salvador, dado mediante os vossos apóstolos. Y del mandamiento del Señor y Salvador dado por medio de sus apóstoles. Agora, o texto já remete ao Novo Testamento. Ahora el texto se remete al Nuevo Testamento. Veja que no mesmo versículo Vea que en el mismo versículo se menciona a antiga aliança se menciona la antigua alianza e se menciona a nova aliança. y se menciona la nueva alianza. Então, esta é a palavra de Deus Entonces esta es la palabra de Dios com a mesma autoridade. con la misma autoridad. A antiga e a nova aliança. La antigua y la nueva alianza. Ambas são palavra de Deus. Ambas son palabras de Dios. Palavra revelada de Deus. Palabra revelada de Dios. Aleluia. Aleluya. E no versículo 16, En el versículo 16 diz assim: dice así: todas as suas epístolas, nelas falando acerca destas coisas, todas sus epístolas hablando en ellas de estas cosas, nas quais há pontos difíceis de entender, las cuales tiene puntos difíciles de entender, que os indoutos e inconstantes torcem, que los inductos o inconstantes tuercen, como também fazem com as outras escrituras. como también hacen con las otras escrituras. Então, esse versículo Entonces, ese versículo torna evidente se hace evidente que a autoridade é a mesma que la autoridad es la misma da antiga e da nova aliança, de la antigua y la nueva alianza, do Antigo Testamento e do Novo Testamento. del Antiguo Testamento y el Nuevo Testamento. Ambos estão em pé de igualdade, ambos são palavra de Deus da mesma forma. Ambos están en la misma igualdad, en la misma forma. Em relação à Bíblia Sagrada, En relación a la Biblia Sagrada, devemos lembrar que o fato de alguém usá-la ou interpretá-la de forma errada
Debemos recordar que el hecho de que alguien la use o la interprete de mala forma de maneira mala, em nada altera a sua natureza e verdade. no cambia su naturaleza y verdad. Pois Deus não é responsável pelas nossas falhas, pelos erros humanos, Porque Dios no es responsable de nuestras actitudes y errores, mas sim pela sua palavra. pero sí de su palabra. Deus é responsável pela sua palavra. Dios es responsable de su palabra. A Bíblia é a palavra de Deus. La Biblia es palabra de Dios. É escritura sagrada e inspirada. Escritura sagrada e inspirada É a verdade. es la verdad. Por isso Deus nos convida a conhecê-la. Por lo tanto, Dios nos invita a conocerla. Eu quero falar mais um ponto importante. Yo quiero hablar más de un punto importante. Nós dispomos de evidências internas. Nosotros tenemos evidencias internas. São evidências que podemos extrair de dentro da Escritura, retirar, sacar de dentro da Escritura. Nosotros tenemos evidencias que podemos sacar dentro de las escrituras. São evidências fortes. Son evidencias fuertes. Por exemplo, são conclusões que a própria leitura nos conduz. Por ejemplo, son evidencias que la propia escritura nos conduce. São conclusões. Son conclusiones. Nós lendo a Escritura chegamos a conclusões Mas leyendo las escrituras llegamos a conclusiones que solidificam, que tornam sólida a autoridade da Escritura, que solidifican, que tornam forte a autoridade, a autenticidade da hacen Escritura. fuerte la autenticidad de las escrituras. Estudo cuidadoso do Novo Testamento Un estudio cuidadoso del Nuevo Testamento revela sinceridade e veracidade, revela sinceridad y veracidad praticamente impossíveis de falsificar. prácticamente imposibles de falsificar. Por exemplo, Si se alguém quer sustentar uma história mentirosa, alguien quiere apoyar una historia falsa, esta pessoa procurará contá-la de forma que cada detalhe pareça se encaixar no todo. esa persona tratará de contarla de tal manera que cada detalle parezca encajar en todo. Em outras palavras, En otras palabras, ela não iria contar algo que fosse contrário às outras partes desta história. no contaría algo que fuera contrario a otras partes de esta historia. Da mesma forma, De la misma forma, se alguém quer escrever um livro falso, por exemplo, si alguien quiere escribir un libro falso, por ejemplo, ela se preocupará em escrever coisas que devam parecer fazer sentido se preocupará por escribir cosas que parezcan tener sentido e se encaixar naturalmente ao contexto da leitura do mesmo. y que encaje naturalmente en el contexto de la lectura del mismo. Em outras palavras, Es decir, escrevê-lo de forma que tudo pareça se encaixar, escribirlo de manera que todo parezca encajar, para que a mentira pareça verdade. para que la mentira parezca verdad. Por exemplo, Por ejemplo, imagine que um pequeno grupo de pessoas, imagine que un pequeño grupo de personas, por vontade própria ou interesse pessoal, por voluntad propia o interés personal, decidissem escrever um livro fictício, um livro falso. decidan escribir un libro ficticio, un libro falso. No caso, a Bíblia, por exemplo, En el caso de la Biblia, por ejemplo, para exaltar seu próprio povo de Israel, para exaltar a su propio pueblo, sua nação, su nación, enganar os outros, y engañar a otros. certamente Seguramente essas pessoas esas personas nunca descreveriam neste livro nunca describirían este libro algumas coisas que eu vou mencionar agora. algunas cosas que yo voy a mencionar ahora. Em primeiro lugar, En primer lugar, elas nunca colocariam neste livro ellas nunca colocarían este libro que o primeiro casal que Deus criou já caiu em pecado. que la primera pareja que Dios creó ya cayó en pecado. Isso está em Gênesis capítulo 3. Esto está en Génesis capítulo 3. Por exemplo, eles nunca escreveriam Por ejemplo, ellos nunca escribirían que na primeira família já houve homicídio. que en la primera familia ya había homicidio. Isso está em Gênesis capítulo 4, versículo 1 ao 16. Esto está en Génesis 4, 1 al 16. Elas nunca escreveriam que Jacó, Ellos nunca escribirían que Jacob, dos patriarcas, uno de los patriarcas, enganaria seu pai, engañaría a su padre, Isaac. Isaac. Isso está em Gênesis capítulo 27. Esto está en Génesis capítulo 27. Entende sobre o que eu estou falando? ¿Entiende usted lo que yo estoy hablando?
Se alguém desejasse escrever um livro falso, Si alguien deseara escribir un libro falso, eles nunca colocariam este tipo de assunto que está escrito aqui. ellos nunca escribirían sobre este tipo que nosotros estamos, que está escrito. Estas coisas nunca estariam escritas na palavra de Deus se essa Bíblia fosse escrita por vontade humana. Estas cosas nunca estarían escritas si la Biblia fuera escrita por voluntad humana. Por exemplo, Por ejemplo, José foi odiado e vendido por seus próprios irmãos. José sería odiado y vendido por sus propios hermanos. Gênesis capítulo 37. Génesis capítulo 37. Se alguém decidisse escrever a Bíblia Si alguien decidiera escribir la Biblia por ideia pessoal, por idea personal, eles nunca escreveriam ellos nunca escribirían que o povo que Deus livrou da escravidão e da morte no Egito que el pueblo que Dios libró de la esclavitud de Egipto passa a adorar um bezerro de ouro, pasa a adorar un becerro de oro, conforme está escrito em Êxodo capítulo 32. conforme está escrito en Éxodos capítulo 32. Esse grupo de pessoas nunca colocaria neste livro Ese grupo de personas nunca colocaría un libro así, em que Moisés, o amigo de Deus, en que Moisés, el amigo de Dios, não entra na terra prometida. no entra a la tierra prometida. Isso está em Deuteronômio capítulo 34. Esto está en Deuteronomios capítulos 34. Eles nunca colocariam neste livro Ellos nunca pondrían en este libro que um dos maiores reis de Israel, que uno de los mayores reyes de um Israel, dos mais importantes, de los más importantes, Davi, David, um homem segundo o coração de Deus, un hombre según el corazón de Dios, cometeu adultério e assassinato, cometió adulterio y asesinato, como está escrito em 2 Samuel capítulo 11. como está escrito en 2 de Samuel capítulo 11. Eles nunca escreveriam neste livro Ellos nunca escribirían este libro que Jó, que Job, um homem temente e fiel a Deus, un hombre temeroso y fiel a Dios, passou por provações e sofrimentos terríveis, pasó por terribles pruebas y sufrimientos, sem uma explicação, sem uma aparente explicação. sin una aparente explicación. Isso está em Jó capítulo 1, capítulo 2. Esto está en Job capítulo 1 y 2. Eles nunca escreveriam que os profetas, sacerdotes, homens tementes e fiéis a Deus Ellos nunca escribirían que profetas, sacerdotes, hombres temerosos y fieles a Dios foram escarnecidos, açoitados, presos, torturados, fueron encarnecidos, azotados, encarcelados, torturados, jogados na fornalha de fogo, lançados em cova de leões, arrojados en el horno de fuego, arrojados al pozo de los leones, apedrejados até a morte, cerrados ao meio e mortos pela espada. apedreados hasta la muerte, aserrados por la mitad y muertos a espada. O próprio Deus levou seu povo preso para a Síria e Babilônia. Dios mismo llevó a su pueblo preso a Asiria y Babilonia. Isso nunca estaria escrito na Bíblia Eso nunca estaría escrito en la Biblia se a inspiração da Escritura viesse do coração de homens. si la inspiración de la escritura fuera de la inspiración del hombre, Do coração humano. del corazón humano. Eles nunca teriam escrito que João Batista, Ellos nunca hubieran escrito que Juan el Bautista, o maior homem nascido de mulher, el mayor hombre nacido de mujer, morreu decapitado pelas mãos de um governante ímpio e adúltero. murió decapitado en manos de un gobernante impío y adúltero. Isso está em Marcos capítulo 6, versículos 14 ao 29. Esto está en Marcos 6, 14 al 29. Eles nunca escreveriam que Estevão, seguidor de Jesus, Ellos nunca escribirían que Esteban, seguidor de Jesús, foi injustamente apedrejado até a morte. fue injustamente apedreado hasta la muerte. Isso está em Atos dos Apóstolos, capítulo 7, versículos 57 ao 60. Esto está en Hechos 7, 57 al 60. Esse grupo nunca escreveria que, por exemplo, Tiago, irmão de João, Este grupo nunca escribiría que, por ejemplo, Santiago, hermano de Juan, foi morto à espada. fue muerto a espada. Isso está em Atos, capítulo 12, versículo 2. Esto está en Hechos 12, 2. Eles nunca escreveriam que Pedro foi preso. Ellos nunca escribirían que Pedro fue preso. Está em Atos, capítulo 12, versículo 3 ao 5. Está en Hechos 12, del 3 al 5. Se um grupo de pessoas se reunisse para escrever um livro falso, Si un grupo de personas se reunieran para escribir un grupo falso, para escrever um livro falso, para escribir un libro falso, eles nunca colocariam neste livro
Ellos nunca pondrían en este libro que o apóstolo Paulo passou por prisões, que el apóstol Pablo pasó por cárceles, açoites, foi apedrejado, sofreu naufrágio, que fue azotado, fue apedreado, naufragado, ameaças de morte por parte dos judeus, por Ah. parte dos gentios, amenaza de muertes por parte de judíos, de gentiles, esteve em perigos na cidade, no deserto, estuvo en peligro en la ciudad, en el desierto, passou trabalhos, fadiga, fome, sede, frio, nudez, padeció trabajos, fatiga, hambre, sed, frio, nudez. frío, desnudez. Isso está em Coríntios, capítulo 11, do versículo 23 ao versículo 27. Esto está en 2 de Corintios 11, 23 al 27. Se um grupo de pessoas quisesse convencer outros de um livro mentiroso, Si un grupo de personas quisieran convencer outras a pessoas otras personas de um livro falso, de un libro falso, eles nunca colocariam neste livro ellos nunca escribirían en este libro que o próprio Senhor Jesus precisou ser batizado por João Batista que el propio Señor Jesús necesitaba ser bautizado por Juan el Bautista no Rio Jordão. en el río Jordán. E isso está em Mateus capítulo 3, do versículo 13 ao 17. Esto está en Mateos 3, 13 al 17. Se eles quisessem escrever um livro falso, eles nunca colocariam que Jesus foi tentado pelo diabo. Si ellos quisieran escribir un libro falso, ellos nunca hubieran escrito que Jesús fue tentado por el mismo diablo. Isso está em Mateus, capítulo 4, versículo 1 ao versículo 11. Eso está en Mateos 4, 1 al 11. Eles nunca escreveriam que Jesus nasceu de uma forma humilde, Ellos nunca escribirían que Jesús nació de una forma humilde, morreu de uma forma humilhante como um malfeitor, como um bandido. murió de una forma humillante como un malhechor, como un bandido. Também certamente não estaria registrado Ciertamente tampoco se registraría que Jesus foi traído por Judas, que Jesús fue traicionado por Judas, um dos seus 12 discípulos diretos. uno de sus 12 discípulos directos. Isso está em Lucas capítulo 22, versículo 47 e 48. Eso está en Lucas 22, 47 y 48. Nem estaria escrito que Pedro, um dos 12 apóstolos, Ni estaría escrito que Pedro, uno de los 12 apóstoles, o negaria. lo negaría. Isso está em Lucas 22, versículo 55 ao 62. Eso está en Lucas 22, Do versículo 55 ao 62. del versículo 55 al 62. Tampouco eles escreveriam que Cristo Jesus, o tão esperado Messias, Tampoco escribían que Cristo Jesús, el tan esperado Mesías, o Filho de Deus, el Hijo de Dios, foi desacreditado, fue desacreditado, criticado, criticado, perseguido, perseguido, caluniado, calumniado, zombado, eh, zombarias, falaram coisas malas acerca dele, hablaron cosas malas de él, foi cuspido, fue escupido, esbofeteado, bofeteado, foi transpassado com uma lança, fue traspasado por la lanza, pregado numa cruz, clavado en una cruz, sendo morto pelas mãos de governantes e líderes religiosos ímpios, muerto en las manos de gobernantes y líderes religiosos malvados, conforme narrado nos evangelhos, como se narra en los evangelios, e ainda uma série de outras coisas e citações, y una serie de otras cosas y situaciones mas que não se faz mais necessário mencionar todas. que no es necesario mencionar todas. Ficaria muito ficaria muito extenso, Sería muy extenso, muito largo, muito grande. muy largo, muy grande. Não, No, certamente uma pessoa que desejasse confeccionar, escrever um livro falso ciertamente una persona que quisiera hacer un libro falso para enganar e impressionar outras pessoas, para engañar e impresionar a otras personas, não colocaria nesse livro estes acontecimentos no describiría estos hechos que eu acabei de mencionar. que acabamos de mencionar. Isso também chancela da autoridade, Esto también sella y autentifica a origem divina e não humana do texto bíblico. el origen divino Y y no no humano humana. del texto bíblico. É evidente e lógico Es evidente y lógico que se todas essas histórias fossem inventadas que si todas estas historias fueran inventadas e escritas por vontade humana y escritas por voluntad humana para construir a imagem de um Deus falso para construir la imagen de un Dios falso e um povo que o segue e o adora,
y de un pueblo que lo sigue y adora, certamente a narrativa seria bem diferente, ciertamente la narración sería bien diferente, pois não teria espaço para provações, traições, pues no tendría cavidad para juicios, traiciones, prisões, decapitações, encarcelamientos, decapitaciones, decapitações, cortar fora seu pescoço, e sofrimento e morte por parte deste Deus e seus seguidores. y sufrimiento y muerte por parte de este Dios y sus seguidores. Deus não maquiou Deus nem não- escondeu nada Dios no inventó ni escondió nada da realidade da história humana de la realidad de la historia humana e das circunstâncias da vida y de las circunstancias de la vida daqueles que o servem. de aquellos que sirven. Tudo foi fielmente registrado nas Escrituras. Todo fue fielmente registrado en las Escrituras. Por isso, essas são evidências Por eso es que estas son evidencias textuais internas, textuales internas, extremamente fortes. extremadamente fuertes. São evidências que encontramos dentro do próprio texto bíblico, Son evidencias que encontramos dentro del propio texto bíblico, nos mostrando mostrándonos que esta é a palavra de Deus. que esta es la palabra de Dios. Não foi escrita a partir da mente humana, No fue escrita a partir de la mente humana, mas Deus usou seus servos mas Dios usó a sus siervos, e inspirou pelo Espírito Santo de Deus inspirados por el Espíritu Santo de Dios, para que essa palavra chegasse em nossas mãos. para que esta palabra llegara a nuestras manos. Outro ponto muito importante, Otro punto muy importante, nós também dispomos de evidências externas. nosotros también contamos con evidencias externas. Nós falamos agora das evidências internas, Nosotros ya hablamos ahora de evidencias internas. agora nós vamos falar de evidências fora da Escritura, Ahora vamos a hablar de evidencias fuera de la Escritura, que são registros e documentos históricos. que son registros y Do- documentos históricos Possuímos ainda muitas e importantes evidências externas. que poseen muchas evidencias externas. Nós temos a história Nosotros tenemos la historia por meio de documentos e registros. por medio de documentos y registros. São obras de autores e historiadores. Son documentos De autores de e autores e historiadores, historiadores, alguns não cristãos, algunos de ellos no cristianos, que dão testemunho dos acontecimentos bíblicos. que dan testimonio de los acontecimientos bíblicos. Isto é, pessoas que não criam em Cristo, Estas personas que no creyeron en Cristo, nem na escritura neotestamentária, ni la escritura del Nuevo Testamento, mas deixam registros escritos sino que dejaron registros e escritos onde Cristo ou os cristãos, donde se menciona a Cristo y a los cristianos, onde são mencionados neles. donde son mencionados en ellos. Vamos ver alguns exemplos. Vamos a leer algunos ejemplos. Celso, Celso, ele foi um amargo oponente do cristianismo. un Uma un pessoa, aguerrísimo opositor del cristianismo. ele se opunha ao cristianismo. Él se oponía al cristianismo. Ele nasceu no século II. Él nació a principios del siglo II. Ele referiu-se aos 4 evangelhos Se refirió a los 4 evangelios como parte do livro sagrado dos cristãos, como parte del libro sagrado de los cristianos, os quais já eram bem conhecidos em sua época. que ya eran bien conocidos en su época. Outro importantíssimo historiador, Otro importantísimo historiador, que era judeu, que era judío, não era cristão, no era cristiano. se chamava Flávio Josefo. Se llamaba Flavio Josefo. Ele viveu entre 37 e 100 depois de Cristo. Él vivió en el 37 y el 100 después de Cristo. E em seus escritos, ele menciona Pilatos, Quien en sus escritos menciona a Pilato, o qual, sobre o seu governo, quien bajo su reinado Jesus foi crucificado. Jesús fue crucificado. Isso está escrito em Mateus capítulo 27, versículo 1 e 2. Esto está escrito en Mateo 27, en el 1 y el 2. Veja bem, isto são fatos históricos. Vea bien, estos son testimonios históricos. Estamos falando sobre Celso, sobre Flávio Josefo. Estamos hablando sobre Celso, sobre Flavio Josefo. São testemunhos externos Son testimonios externos de pessoas não cristãs de personas no cristianas que dão testemunho acerca da realidade dos cristãos que ou dan, de Cristo, que dan testimonio acerca de las realidades dos cristãos do primeiro século de los cristianos del primer siglo e da pessoa de Cristo. y la persona de Cristo.
Mas mesmo com esse documento de Flávio Josefo, Aún así, con ese documento de Flavio Josefo, em que ele menciona Pilatos, en que él menciona a Pilatos, mesmo assim alguns críticos não criam, así muchos críticos no creían, afirmando que o nome de Pilatos foi posteriormente inserido nos escritos de Josefo. alegando que el nombre de Pilato fue insertado posteriormente en los escritos de Josefo, Para que desse autenticidade ao Novo Testamento. para que diera autenticidad al Nuevo Testamento. Até que Hasta que foi descoberta em 1961, fue descubierta en 1961 nas ruínas do anfiteatro em Cesareia Marítima, unas ruinas en el anfiteatro de Cesarea Marítima, no litoral de Israel, en la costa de Israel, uma pedra onde contém a inscrição una piedra que contiene la inscripción Tiberium Tiberium Pontius Pilatus, Pontius Pilatus, prefeito Prefectus Iudeae. Judeae. Isto está em latim, Esto está en latín. que significa ¿Qué significa? Tibério, Tiberio, Pôncio Pilatos, Poncio Pilato, prefeito da Judéia. prefecto de Judea o alcalde de Judea. Da Judéia. De Judea. Esta pedra que foi encontrada Esta piedra fue encontrada, foi provada que tem mais de 2000 anos. fue probada que tenía más de 2000 años. Quase tudo foi destruído em Jerusalém. Casi todo fue destruido en Jerusalén. E por acaso pegaram esta pedra e colocaram ela, usaram ela como assento Y pusieron esa piedra y la usaron como asiento, no anfiteatro que está em Cesareia Marítima, em Israel. no en el anfiteatro que está en Cesarea Marítima de Israel. Eu estive em Israel em 2008 Yo estuve en Cesarea en el 2008. e eu estive em Cesareia Marítima. Yo estuve en Cesarea Marítima. A pedra original está no museu em Israel. A Pedro Original original está em Israel, no museu. está en el Israel, en el Museo de Israel. No museu. Mas em Cesareia Marítima tem uma cópia Mas en Cesarea Marítima tienen una copia quase que perfeita. casi perfecta. Está a céu aberto para todos que chegam ali na beira do mar. Está a cielo abierto a todas las personas que llegan a ver el mar. Pode ver e pode mirar esta cópia. Puede ver y puede mirar esta copia. Mas a verdadeira está dentro do museu. Mas la verdadera está adentro del museo. Foi encontrado, isto é um fato. Fue encontrado, Isto é um hecho, em realidade. esto es un hecho, una realidad. Essa pedra trouxe autoridade para os escritos de Josefo. Esa piedra trae autoridad, autenticidad por los escritos de Josefo. Flávio Josefo. Ela confirma o documento de Flávio Josefo, Ella confirma el documento de Flavio Josefo, em que Josefo menciona Pôncio Pilatos. en que Josefo menciona a Poncio Pilatos. Pôncio Pilatos. Flávio Josefo ainda cita 2 vezes sobre Jesus em seu texto. Flavio Josefo todavía cita a Jesús 2 veces en su texto. Eu quero lembrar que Josefo não era cristão. Yo quiero mencionar que Josefo no era cristiano. Ele era um judeu. Él era un judío. E ele escreve: Y él escribe: naquele tempo havia um homem sábio chamado Jesus. había entonces un hombre sabio llamado Jesús, E a sua conduta era boa. y su conducta fue buena, E era conhecido como virtuoso. y era conocido como virtuoso. Muitas pessoas dentre os judeus Muchas personas de entre los judíos e de outras nações y de otras naciones tornaram-se seus discípulos. se hicieron discípulos. Pilatos condenou-o a ser crucificado e morrer. Pilato lo condenó a ser crucificado y morir. Mas aqueles que se tornaram seus discípulos Pero aquellos que se convirtieron en sus discípulos não abandonaram o seu discipulado. no abandonaron su discipulado. Eles relataram que Jesus apareceu a eles Ellos informaron que Jesús se les apareció 3 dias depois da sua crucificação 3 días después de su crucificación e que ele estava vivo. y que él estaba vivo. Josefo, um judeu, Josefo era un judío, não era cristão. no era cristiano. Ele escreveu isto. Él escribió esto. O texto de Josefo não mostra que ele acreditava na ressurreição, El texto de Josefo no muestra que él creyera en la resurrección, mas afirma que os cristãos acreditavam, pero afirma que los cristianos acreditaban o que é verdade. que era verdad.
E Joséfo também escreveu. Y Josefo también escribió. Consequentemente, talvez fosse o Messias, En consecuencia, tal vez fue el Mesías, a respeito do qual os profetas tinham relatado maravilhas. de quienes los profetas habían informado maravillas. E a tribo dos cristãos, Y la tribu de los cristianos, que assim se denominaram por causa do seu nome, que se llamaron así a causa de su nombre, não desapareceu até o dia de hoje. no han desaparecido hasta el día de hoy. Flávio Joséfo escreveu isto. Flavio Josefo escribió esto. Temos também o testemunho de Cornélio Tácito. Tenemos también el testimonio de Cornelio Tácito. Ele foi um historiador romano do primeiro século. Él fue historiador romano del primer siglo. Ele declara em sua obra: Él declara en su obra, eram chamados de cristãos por causa de um Cristo fueron llamados cristianos por causa de un Cristo que foi crucificado por um de nossos governadores, que fue crucificado por uno de nuestros gobernadores, Pôncio Pilatos. Poncio Pilatos. Temos ainda Suetônio, Tenemos ahí también a Suetonio, que foi um historiador romano que fue un historiador romano, que também menciona Jesus. que también menciona a Jesús. Outro lugar onde o nome de Jesus é mencionado Otro lugar donde el nombre de Jesús es mencionado são nas tradições rabínicas judaicas. son las tradiciones rabínicas judaicas. Estas são referências muito interessantes, Son referencias muy interesantes porque chamam Jesus pelo seu nome mais apropriado, porque llaman a Jesús por su nombre más apropiado, Yeshua HaNazari, Yeshua Anoseri, que é em aramaico, que en arameo, que significa Jesus o Nazareno. que significa Jesús el Nazareno. Sem dúvida, Sin duda, se trata de Jesus Cristo, se trata de Jesús Cristo, o Jesus dos evangelhos, el Jesús de los evangelios, porque este era o seu nome na sua própria língua. porque ese era su nombre en su propia lengua. Existe ainda um outro documento chamado Hay otro documento llamado Tratado do Sinédrio, el Tratado de Sanedrín, seção 43, sección 43, que claramente diz: que claramente dice, procurado se busca Yeshua HaNazari. Yeshua Anoseri. Ele será apedrejado por prática de feitiçaria Será apedreado por practicar la brujería e por conduzir Israel para a apostasia. y por llevar a Israel a la apostasía. Se alguém puder dizer algo em seu favor, Si alguien pudiera decir algo a su favor, que se apresente e o defenda. que se presente y lo defienda. Veja bem, são documentos de pessoas que não eram cristãs. Lea bien, estos son documentos de personas que no eran cristianas. E a importância desses documentos La importancia de estos documentos é que são pessoas, mesmo não sendo cristãs, es que son personas que no son cristianas, aunque não sejam cristianas, aunque no sean cristianas, que não eram cristianas, que no eran cristianas, deixaram escritos dejaron escritos sobre a pessoa de Cristo, sobre la persona de Cristo, sobre os apóstolos, sobre los apóstoles, sobre Pôncio Pilatos. sobre Poncio Pilato. São evidências externas, Son evidencias externas, externas, fora da Bíblia, fora da Escritura, fuera de la Biblia, fuera de la Escritura, que demonstram a veracidade, a autenticidade que demuestran la veracidad, la autenticidad da Escritura Sagrada, de la Escritura Sagrada, da Palavra de Deus. de la Escritura Sagrada, de la palabra de Dios. Estes são apenas alguns exemplos do aparato histórico Estos son solo algunos ejemplos del aparato histórico, de fontes externas à Escritura, de fuentes externas de la Escritura, de autores seculares, de autores seculares, não cristãos, no cristianos, que indiretamente testemunham a veracidade dos relatos bíblicos. que indirectamente dan testimonio de la veracidad de los textos bíblicos. Os céticos e os críticos estão sempre prontos a duvidar quando um historiador cristão menciona Los escépticos y los críticos siempre están dispuestos a dudar cuando un historiador cristiano menciona algum relato sobre Cristo, algún relato de Cristo. seus seguidores ou sobre a igreja do primeiro século. Sus seguidores o la iglesia del primer siglo, Todavia, todavía, quando um historiador não cristão cuando un historiador no cristiano ou até alguém que se opõe à fé cristã, que é inimigo da fé cristã, o incluso alguien que se opone a la fe cristiana, deixa registrado um relato sobre Cristo registra un relato de Cristo ou os primeiros cristãos, o de los primeros cristianos, eles são imediatamente desarmados pela verdade. la verdad los desarma inmediatamente.
Não há como contradizer fatos reais, No hay cómo contradecir hechos reais, hechos reales, realidades, documentos históricos realidades, documentos históricos que nós dispomos. que nosotros tenemos. Temos evidências externas para demonstrar que a Bíblia é a verdade. Tenemos evidencias externas para demostrar que la Biblia es verdad. Temos evidências internas para demonstrar que a Bíblia é a verdade. Tenemos evidencias internas que la Biblia es verdad. Temos todo o aparato, temos o próprio Cristo demonstrando autoridade, o apóstolo Paulo, os profetas, Tenemos todo un aparato, tenemos os a apóstolos los apóstoles, al propio Cristo, dando autoridade, dando autoridad, demonstrando que a Bíblia é a palavra de Deus. demostrando que la Biblia es la palabra de Dios. Glória a Deus que ela chegou em nossas mãos. Gloria a Dios que ella llegó en nuestras manos. Depois de 2000 anos, ela permanece poderosa. Después de 2000 años ella permanece poderosa. Ela permanece transformando vidas. Ella permanece transformando vidas. Esta é como se fosse a boca de Deus. Esto es como si fuera la boca de Dios. Porque esta palavra é a palavra que saiu de Deus. Porque esta es la palabra que salió de la boca de Dios. Inspirada pelo Espírito Santo. Inspirada por el Espíritu Santo. Usando os seus servos para Usando colocar no papel. Usando sus siervos para escribirla en un papel. Leia a palavra de Deus. Lea la palabra de Dios. Medite na palavra de Deus. Medite en la palabra de Dios. Guarde ela no seu coração. Guárdela en su corazón. Pratique a palavra de Deus. Practique la palabra de Ame Dios. a palavra de Deus. Ame la palabra de Dios. Se você não tem uma Bíblia, compre uma Bíblia amanhã de manhã. Si usted no tiene una Biblia, compre una Biblia mañana. Você precisa ler a palavra de Deus. Usted necesita leer la palabra de Se Dios. alimentar Alimentarse com aquilo que Deus tem para a tua alma, para o Com teu a- espírito. con aquello que Dios tiene para tu alma, para tu espíritu. A palavra de Deus é vida. La palabra de Dios es vida. É lâmpada para os nossos pés. Es lámpara para nuestros É pies. luz para o nosso caminho. Es luz para nuestro camino. É ela quem dissipa todas as trevas. Es ella quien disipa todas las tinieblas. Tinieblas. É ela que nos conduz a Cristo. Es ella la que nos conduce a Cristo. Vivamos por meio da palavra. Vivamos por medio de la palabra. Aleluia. Aleluya. Vamos estar orando neste momento. Vamos a orar en este momento. Pai amado e bendito, Padre amado y eu bendito, quero te agradecer yo quiero agradecerte pela tua palavra, por Senhor. tu palabra, Señor. Ela chegou em nossas mãos 2000 anos depois, Ella llegó a nuestras manos 2000 años después, tendo um custo muito alto teniendo un costo muy alto para tantos irmãos do primeiro século para tantos hermanos del primer siglo e também depois. y también después. Pagaram com sua vida, Pagaron con su vida, com seu sangue, con su sangre, tanto sofrimento. tanto sufrimiento. A obra de Deus através dos séculos, La obra de Dios a través de los siglos, para que a palavra fosse preservada para que la palabra fuera preservada e chegasse em nossas mãos. y llegara a nuestras manos. E hoje nós podemos chegar num lugar e comprar um exemplar. Y hoy nosotros podemos llegar a un lugar y comprar un ejemplar. Obrigado pela tua palavra, Senhor. Gracias por tu palabra. Ela é Señor. a verdade. Ella es la verdad. Nós cremos nela pela fé, Nosotros creemos en ella por la fe. pela revelação do Espírito Santo. Eu sei que ela é a verdade. Por la revelación del Espíritu Santo, yo sé que es verdad. Mesmo assim, nós dispomos Asimismo, nosotros podemos falar sobre as evidências internas e externas hablar sobre las evidencias externas e internas com aqueles que não creem na tua con, palavra. con Senhor. aquellos que no creen en tu palabra. Señor. Convence os corações, Espírito Convence esos Santo. corazones, Espíritu Santo. Toca no mais profundo do ser. Toca en lo más profundo de su ser. E revela, Senhor, a esta pessoa Y revela a esta señora, a estas personas que a tua palavra é a verdade. que tu palabra es verdad. E é que ela pode mudar a vida do homem Y que ella puede cambiar la vida de un hombre. que abre o coração Que abre un corazón e crê em Jesus y Cristo. cree en Jesucristo. Em nome de Jesus. En el nombre de Jesús. Assim eu oro. Así yo oro. Assim eu te peço, meu Pai. Así yo te pido, Padre. Em nome de Jesus. En el nombre de Jesús. Aleluia. Aleluya. Obrigado, Senhor. Amém. Gracias, Señor. Amén. Aleluia. Aleluya. Que o Senhor esteja te abençoando Que o Senhor- poderosamente. Que el Señor te esté bendiciendo poderosamente. Esteja lendo esta palavra. Sigue leyendo esta palabra. Receba da palavra de Deus. Recibe esa palabra de Dios. Alimente-se com a palavra de Deus. Aliméntese con la palabra de Dios. Porque ela é a verdade. Porque ella es verdad. Amém. Amén. Estaremos aqui na próxima semana. Estaremos aquí en la próxima semana. Se assim o Senhor Jesus nos permitir. Si así el Señor Jesús nos permite. Deus te abençoe. Dios te bendiga. Santo
Santo, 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 Santo.